Pathian in hun phate ei pe kit a, tun tak ahi ama min a kipawlkhawm thei ding um ziakin hun pha ei petu i biak Pathian kiang in kipâk thu i gen masa ahi. I dam u ahileh, zinglam leh i vang a phat ahileh, gen ding chuam chuamte haw le nei mai thei ihi. Ziak ah chun kikhopna lam ngaisak i tin, mite'n bang thu gen a hem ti hi i het guat u, Pathian thu hi nasa tak mai ah i sut uh i ngaitua hun ahi ti i het sa sau i leh a vêl i het kit ding un ka hung gen masa. Tun tak hi meeting conductor in le a hung gen ta, thugen ding ah guat kha assistant secretary ahi. Tulai chu duty haw hi Sangai festival ziak hi ahi diam, chuam chuam ah dutyte hung um sek ziakin, lemchâng lo ahi ziakin ken ka hung lo ahi ti chu i dan khan a gen zo ta. Tun tak ah hin i thupi ding ua ka doi chu, bang ti diam, puimanna thagau ti hi thupi mang in houlim le hin uh ka nuam a. Puimanna thagau ti zing chule ti a ngaituana a um thei ahile le, tulai ka lungthim ah ka ngaitua ma ma ziang khat ahi ziakin, zia hi tun tak ah hin i thupi ding un ka hung tel a. Timothy thot khatna bung 4 châng 1-na tawh châng 2-na hi pêk ah chun 307-na nuai ahi. Timothy thot khatna bung 4 châng 1-na tawh châng 2-na hi simkhawm le hin uh ka nuam a. A pêk ah chun pêk 307-na nuai, 307 nuai ah kha ahi. Timothy thot khatna bung 4 châng 1 tawh châng 2. A ging in Bible chawite'n i mu ahileh simkhawm le hin uh ka nuam a. Timothy thot khatna bung 4 châng 1-na tawh châng 2-na a ging in sim i tiu le. Thagau chun hun nunung lam leh mi khenkhatte'n puimanna thagaute leh thitha lam ah thuhilna ngaisak ziakin ginna hun haisan in au, ti kichian tak in a gen hi. Zia chu mi phalemte zuau theina ziakin ahi. Amau chu a sia leh pha hetnau thîk âm ah bipiak gual ahiu in. I Bible châng sim thâknau sia thiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tulai hun umdan ahiloleh tulai thuthang i tite haw hi bang he, ngaitua lo thei ahi pua. Ngaitua bêk kilen leh i het dingin a um tei tei ziang a maw. Tulai thuthang leh tulai thiltungte haw hi lunglut bêk kilen leh kihe tei tei ziang ti dan deu in a um ta tulai khawvel chu. Media um ziak ahin maw. Football pêk bang chule a hat zaw bep he ut la hileh jan sawtpi i mut suak sa sa ngâk ngailo. Zingkal leh la message en le chin hen a ven la ti. Ahinla kihel uh mu nuam hileh chu thu chuam ahi maw. Ka gen nuam chu, tulai thuthang, tulai hun umdan i tite haw hi hawlmawng kilen leh i het tei tei dingin a um gam ta hi ti mu thei dingin a um a. Zia chun Pathian thu lam inle, khawvel thu inle, khawvel ah thiltungte haw inle, thagau lam thil thu inle, thuthang a tam ma ma zing ta. Phatak cha sui det det lo, ngaitua det det lote â ding ah chun buaina ding a tam ma ma zing ta ahi ti le hin tikhial lo ding i hi ahi. Ngaitua lo theilo ahi ziakin, ziate haw hi bang i ti di, i ngaitua ua, i hetteu haw hi ei sulungkhamtu ah a pan lo ding ahi, ka ti nuam ahi chu ken. Thuthang i hetteu haw hi thagau lam thil hi henla, Pathian thu henlang, khawvel thuthang hi ziang leh le, i hetteu haw hi taksa dan tak ah chun ngainop um lo leh taksa dan tak ah chun hetnop um lo tak tak, tizat um tak tak thilte bang leh le, ziate haw kha ei sulungngaitu a hem ahiloleh ei suthadatu a hem ah a pan lo him him ding ahi, i pansak lo him him diu ahi ka ti nuam ahi chu. Ziate haw chu, bang i ti di, ei sukipâktu, ei suthanuamtu, Vangam i nai dan ei musaktu ah i het u, i kipâk ma ma ding uh hi ka doi ma ma zing ahi. Tulai hun ah kithang ma ma zing khat vak gen leng, tampi'n leh i hetsau le hintin, i mu khâk u le hintin, Mizote haw, Kuki, Thadou pauthawte haw'n le a limte haw tawh le a hung bawl u mu dingin a la um a. Zia chu bang hem i ti ahileh, tulai tak ahi Euphrates lui kang chungchâng khu maw, mi tampi'n le a lim in le a la mu'n la tin u, a gen u le a la ngaitha'n la tin u. Hilele a la mu kha lo, a la he kha lo, a la naksak lo le ki um kha thei ahi ziakin, zia chu a la he khenkhatte haw â ding ah tizat um le bang thim ahi ziakin, zia chu tamlo chan vak gen leng. Tulai tak ah thu kithang ma ma leh YouTube vel ah mite'n a la et tam pen uh lawi ua leh a la pang ahi ziakin, zia chu Euphrates lui tui kang thu khu ahi. Bang ziak a zia khu hung kithang ma ma ziang hem i ti leh, a gente khan leh a la gen u, Bible suitute leh Pathian gingchate leh a gingcha lote'n leh a buaipi ma ma ziang khat uh ahi tai a kiti top ahi chu maleh. A tui khu nasa tak mai hung kang suk ahi ziakin, zia khu mi tam tak mai in a buaipi ua. En le i vak gen nuam ziak leh tuni tâk ahi, zia chu ka vak gen khâk ut ziak chu bang ziak ahi em i ti ahileh, zia tuipi khu Bible ah hin le a la kigen a. Bible hin le a la gen poimaw ma ma ziangte lak ah, lui a la gen poimaw ma ma ziangte lak ah khat a la hi tho ahi. I Lalpa Jesu Khrista a khawvel a len lai a, Galili luite ahiloleh Jordan lui tite bang bang hem kha a minthang in i la he. Hilele thuthunglui hun lai thil umdante haw leh thil tungte haw kha sut to det det leu chin, Euphrates lui hi a la poimaw ma ma zing tho khat chu a la hi ti i hetmil lo ding ahi. Euphrates lui a la sui dan ua hin a sau dan hi mêl 2780 a sau ahi a ti ui chu. A lui dung chu sau ma ma zing ahi. A lui dung a sau dungzui ah chun a poimaw ma ma zing a, Middle East gamlai lunglam â ding ah khun, bang i ti diam, poimaw ma ma zing, a poimaw dan dan chu, lo bawl mite agriculture lam ah le poimaw ma ma zing, zia ban ah chu nêk leh dawn ding ah le maw, a la poimaw ma ma zing tui khat ahi ti a la mu le ahi. Tu'hin zia luitui chu a hung kang nasa ma ma zing ta. Nasa tak mai in a kiam suk a maw, tui kha a hung tawm ma ma zing ta. Zia tui hung tawm ding thu hi kum 2000 val chia ta ka ti chu, thuthunglui hun lai pek ah khan Bible in a la gen lawk a la hi ta ahi. Zia a la gen lawk chu bang ziak ahi di, bang ding ah zia gual chu a la kigen lawk ahi diam tite haw hi ngaituana tampi a um thei a. Thuthunglui hun lai â ding ah chun Eden huan hi, bang i ti di, a la poimaw dan neucha vak gen be nalai leng. Seminary nei lai ua khan le a lim in le i la mu a. Eden huan ah chun lui pakhat a luang a, Eden huan chapno dingin lui chu kali a kisuai a kiti, Pishon, Gihon, Tigris leh Euphrates, zia lui palite hi a la gen a. Euphrates lui tuni tiang ah le luang nalai ahi, ti in i la he ua, i la gen uh ahi. Mi tamtak maite haw chun Eden huan gamgi ahi a ti ua. I Bible hoi tak cha i sut leh, Eden huan â ding ah chun gamgi ahi pua, Eden huan chapno ding ah um ahi ziakin, Eden huan lailung ah luang ti le hinle ti thei ding khop in a um ahi. A boundary hilo ahi ti i mu thei a. Zia bep chu hilo in, Pathian in Abraham kiang ah gamtiam gam ti ti a piak lai ah khan a boundary khat in a la siam piak ahi. Zia Euphrates lui kha Pathian in Abraham kiang a gam piakna boundary khat in a la siam piak ahi. Zia ban ah chun zia Euphrates lui mun tuam lak khu a gente khan leh a la gen u, Babel insâng kisakna munte ahiloleh thil chuam chuam, ancient civilized ti le hin, masang lai mite hung khandawna i ti diam, mun poimaw ma ma zing khat le a la hi ahi ti i Bible ah hin mu dingin a um ahi. Zia luitui hung kang ding hi i Bible ah hin a la gen hi ti i gen ta. Thupuan bung 16na khun a la kizik a, vak sim leng, châng 12na hin, Chun vansawlchâk pagukna chun a belbu chu Euphrates luipi chung in a bun tha ta'n, nisuana lam ah kipat lal hung dingte hungna dingin lei chu a kang tai. Luipi chu a kang tan tai. Nisuana lam ah kipat ah lal hung dingte hungna dingin luipi chu a kang tan tai. Vansawlchâk pagukna chun belbu chu Euphrates luipi chung in a bun tha ta'n. Zia a gentute haw khan, YouTube ah kha lente haw'n mun la tin uh. A gentute haw khan zia hi vansawlchâk pagukna chun belbu a ti zia ban ah chun a kihente haw ti le Thupuan bung 9na lam khan le hung kigen intin, ziate haw a gente haw kha tuipi nuai ah a hen ahi hen, tuipi nuai ah a koi, tuipi hung kang tak leh amau chu hung pawt ding, zia a lungnatnau chu mihiamte chung ah hung bun tha ding ti haw vel le a la gen uh. Zia kha hi lawm lawm lo ahi. Zia bep chu hilo in a gen zom zelnau ah khan, Noah hun lai ah khan, a thu vak sim thoi, a Bible vak en ing ka. Thilsiam Thu Genesis bung 6na lam kha i sim ahileh a gen a. Zia hun lai ah hin lei chung ah mihing a hung pun ua, chanute a hung pian tam phat ah chun, Pathian chapate chun mihing chanute chu a mêlpha a sa ma mau a, tichun a doi taphot uh chu a kichenpi ziang tau a. Ziaphatchun Lalpa thagau mihingte kiang in umsak zing ta pua'ng ka, amau chu la phe leh vo mai ahi ngal un, a dam sung uh chu kum 120 tiang bep hi ta'n a, a ti'n. Zia lai ah chun Nephilimte chu lei ah hin a um un, zia nung ah chunle Pathian chapate'n mihing chanute chu a pawl u, amau tawh chapate a neina lai ui. Ziate chu nidang lai ah mi hat, mi minthangte kha ahiu a, a ti a hung gen suk a, hung gen suk a. Zia hileh a hetlo man un, puimanna thagau ka ti kha, zia ka gen ut ziak le hi tho ahi. A hetlo man un, amau chun Pathian chapa i tite kha vansawlchâkte dingin a gel u. Vansawlchâkte tawh mihing chate kichêng ah, zia hybrid a ti maw sapte'n, zia a chate haw chu milian hung hi, ma, milian hung hi, milian a hung hi phat ua chun, zia lai mite haw chun amau haw chu hotu dingin a ti sese ui chu, hotu dingin, vaihawmtu dingin a en la pai u, a mang pai ui, tite haw in a gen u. I kha diklo hial ahi. Zia tak ah i Bible in a gen hi pha tak chan sut leu chin, thagau tawh mihiam kipawl thei ti um theilo ahi. Thagau, vansawlchâk kitite chule a milim kizikna khun vansawlchâk nausen lim ti haw le zik leu le maw, a um lo ahi. Imagination a tiu a sapte'n, amau ngaituana ah kilawm ding a sakteu kha a hung zik uh hi ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Chuleh vansawlchâkte haw chu kichêng ah cha leh nau nei thei dingte a Pathian in siam lo ahi. Vansawlchâkte chu pun be pua'n tin uh kiam diak lo ding ahiu ti i hetmil lo ding ahi. A hetlo man un a gente haw khan, a thil sut tawh pâkchat um hi, ka ngaisâng hi, a thil ngaitua dante haw hilele, hechian lopi a gente haw khan mi tamtak subuai thei ahi ziakin da um ka sa ahi. Zia tak ah i Bible in a gen, mihing a hung pun ah a ti, mihing chate, mihing chanute leh Pathian chapate a hung ti ziang hoi tak cha Bible i sut to ahileh, Kaina suante haw kha mihing chate kiti gual in a hung kilang a, i sim to zel ahileh, hoi tak cha i sut ahileh, Seth suante haw kha Pathian chate tia het ah um ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Hi chu Seth ah kipat ah Pathian hung ko ta ahi ziak un Seth suante kha Pathian chate ti in het in a hung um a. Tichun amaute haw kha le khawvel ah mi hung pung deu deu ta ahi ziakin hung kichêng pawl kit ti ti i hetthiam dingin, Pathian ko ta mite haw chun le Pathian ko lo, Pathian neilo namte haw tawh hung kichêng pawl kit ti le hin ti thei ding hi zaw ahi. Zia gual kha thil umdan hi zaw ahi ti kha zia lam chu ka vak gen sau kha ta a, ziak chu puimanna thagau a ti ziak kha khenkhatte ngaituana subuai thei thil tampi um ahi ziakin sau deu ka vak gen kha ta. Zia a gente haw khan a video khan le ken le ka vak en a ahileh, Euphrates lui hung kang ah hung khi kêk ahi chu aw. A tui hung kang, zia a tui hung kangna lei khi kêk lak vel ah khan, a tak ahi diam a zo ahi diam chu ka he puai, thil git haw a hung umsak u maw. Tizat um ding chi chi, ti, ba he thil lau um tak, lungna tak maw, thil git ding haw vel a hung siam u. Ziate haw chu vansawlchâk kihente, thagau gilo kihente, vansawlchâk ka ti chu i hetthiam ding ua, dan a gente kha ka vak genna ka mat ahi. Thagau gilote haw, a kihente haw kha thadok ah a umna ding ua, a lungnat ma ma nau, mihingte chung ah a lungnatnau bun thanuam tenten ah kiko uh hi dan gual in a gen u. Zia haw chule a mun ah i va mu le hi pua, i het le hi pua, ei record le hi pua, ahile ka ti thei pua, hi puai le ka ti thei pua. Chuleh, zia gual gitte haw kha zia tak ah chun um ziang ta le le, ei u â ding ah chun lau umna ding bangma um pua. Aw, khawvel hung tawp pai ta ding ahi kei, khawvel gentheina nusia ah lengdok pai ding ka hi tai ti het ah i lungmuan zawk ding uh ahi ka ti nuam ahi. Tak ah Thupuan bung 16na i simnau ah, châng 12na a la gen ah, sepai hung dingte thu a la gen a. Bung 12na, bung 16 châng 12na kha i simnau ah khan, Euphrates lui chung in a bun tha ta'n, nisuana lam ah kipat lal hung dingte hungna dingin luipi chu a kang tai, a kang tan tai a ti. Zia nisuana lam ah kipat a lal hung ding a tite hi kuate ahi diam? Zia nisuana lam kiti chu khoi tak kipat a nisuana lam ahi di? Ngaitua kham chu ting ahi chu. Hilele, a bailam tak het thei ding ah chun Israel gam, Bible in gam lailung pen a la ti Israel gamte a kipat ah nisuana lam a ti a genna ahi. Zia chu geographically a khun hoi tak chan en in sut leu chun, study bawl leu chun, muchian sem sem in la tin uh. Zia na hung dingte chu kuate hi diam i ti ahileh, lal, Israel do ding ah hung kipunkhawmte a genna ahi. A diak in, zia a hung dingte tam dan chule i Bible in a la gen ta. Thupuan bung 9na hin a tam ding dan uh haw le a la gen a. Thupuan bung 9na châng 14 kipat ah 16 tiang sau deu hung sim leng. Thupuan bung 9na châng 14 kipat ah 16 tiang hung sim ing ka. Zia chun pengkul chawi vansawlchâk pagukna kiang ah chun Euphrates luipi ah vansawlchâk pali kân ah umte kha thadok in, a hun ti. Mihing mun thum ah khen mun khat that ding ah a ni, a tha, a kum a guat piaksau vansawlchâk palite chu a hun thadok tau a. Zia sakol sepaite tamdan chu a simnau ka la het dan in a sîng mun sîng ni ahiu a, a ti chu. A sîng mun sîng ni. Ei pau ah chun a sîng mun sîng ni ahi. Sapau ah chun 200 million ahi. A tam ding dan chu maw. Zia chu kuate'n zia zat sepai chu nei thei ding ti kha khawvel chia dan in sut kit leu chin gam dang in a nei thei pua, Chinate'n a nei uh ahi. Amau gam ah chun numei kha chu a la bang khat bêk pua, a la accept bêk pua a. Pawsal kha chu tam thei pen. Hi chu sepai training a piak zui le ahi. 2007 hem vel ah khan mi 200 million lam haw hi amau'n training a piak uh ahi dan haw le a hung leak kha maw, a hung kihedok kha a la um kha ta ahi. Ziak ah chun thil umdan chu bang i ti di, zia tuipi hi a hung kang tak leh Israelte do ding ah lalte haw chu hung khawm intin uh, sepai sakol chung chuang mai mai hi nalai, a tam dan chu a sîng ah, mun 20,000 tam ma ma ding ahi tina ahi. Ziate haw chun Israelte hung do guat tin uh. Zia tak chuleh leichung pumpi ah mihing se thum sua se khat Pathian in bailam tak ah van ah kipat ah mei a that ding ahi dante haw i mu ahi. I gen nuam chu tuipi chu a hung kang ta. Zia tuipi a hung kang dungzui ah chu tulai thuthang khatvei khan le ka la gen ta. Tulai gâl thuthangte haw et ahile le Israelte do ding ah chu gamte haw hung pangkhawm pan pan ta, hung kithutuak pan pan tau ahi dante haw i mu. Zia kithutuakte haw Israel do ding ah chiana ding uh luipi, Euphrates luite haw a kân ngaite haw chule lian ma ma ziang, thupi ma ma ziangte haw chule hung kang ta ahi ahileh, hun nunung, gen tam ngailo in, hun nunung in i um uh ahi ti chu a mu thei ahi. Hun nunung ahi i ti ziak ah chu maban ding ngaitua lo ding ti kei lo ka hi. I maban ding taksa gam ah le i ngaitua ngai a, thagau gam ah le i ngaitua ma ma ding ahi. A diakin thagau lam â ding chu ngaikhawk zaw sêm le hin ut um ka sa ahi. Hun nunung ma ma chu umte i hi tau ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chu gen le hin, zia lam thu chu gen ding hileh in a tam talo e. Gen le gen seng puai tin, gen le gen tawp thei puai tin, thuthangte haw leh thiltungte haw chu gen le gen to gen to ziang dingin um a. Lam chu haisan phot hitin, puimanna thagau hun nunung lam ah hin hung pung deu deu ding ahi ti hi i hetmil lo ding uh ahi. Tulai ah i gam ah Khristiante haw lak ah hin le en leu chin, kei le thugen thiamlo tak chu ka hi hile, ka thugen ah hin sapte'n a conclusion ahiloleh application ahiloleh a solution khat chu a um tei ding ka doi sek a. Zia chu mipite'n i hetthiam theina ding leh i mat thei ngei ngeina ding ah zia chu ngai ka sa. Mi thugen ka demna hilo in, thu kigen dan tângpi hung gen ing ka tin, puimanna thagau ahi dan i hetthiamna ding un. Thugen thiam a thiam, a thugen le ngai a ngai nop um mai. Hilele a solution um lo. Ma, application tak tak di kha le um diak lo. Hileh a thugen chu ngai a ngai nop um ziang, ei hip ei hip ziang. Ahi vang ah a solution di um theilo. Tam ahi chu, i gam ah hin. Ziate haw chu puimanna thagau ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia ban ah chun thagau lam thilte haw leh a gen uh ngaina um ma ma ziang a, thagau thute haw leh gen intin ngaina um in a. Hile leng an bangtichan di amau haw chule lungmuang tak tak ahi na vem, ziate haw chu nei tak tak ahi vem ti leh helo. Ahi ziak ua chun ahi theilo um ahi tina ahi chu. La neilo mi la pe thei de. La neilo kei mi la pe thei de. Haksa i maw. I neilo kei chu mi bangti piak mawng mawng di, bang gual in pe nuam le le kipe theilo ding ahi chu. Hileh i neisa khat chu i nop leh mi vak piak ziang chu a bailam e. Thagau lam thu a le, Thagau Thiangtho Pianthakna dik tak neilote haw'n thu a gen tak ua leh, bang gual in ngainop um leh le, amau'n a neilo ziak ua chun a application ding kha maw, a solution ding kha um tak tak theilo in a um mi a tam ma ma ta ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu bang ziak a gen em ti leh, tulai phone i nei u, Pathian thu gen leh i ngai nuam u, hun nunung ahi tâk ziakin Pathian thu ka ngailo leh i ti ua i ngai u, ka hung pâkchai. Hilele la Pathian thu ngai u kha la chit theilo ua leh, pui man ah um thei la hiu ti i hetna ding uh ka gen ahi. Khawvel ah hin puimanna thagau hung pung deu deu, hung pung deu deu ding ahi ti i Bible in a gen ahi. I kiven u ngai ahi. A pun deu deu ding dan chu i Bible in ei la gensa ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 7na, sau deu vak sim ing ke, zia Bible châng hi i hetthiam ma mana ding un. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 7na, châng 15 pat in 20 tiang, sau deu tak hung sim ing ka. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 7, châng 15 kipat a châng 20 tiang. Jawlnei lemte lak ah kiveng un. Ziate chu belam vun sil in la kiang un a hung sek ui. A sunglam uh bo chu ngeigawlsan tawhbang ahiu. Amau chu a gau ah kipat in he mai inlau. Khauling nei gui ah grep ga a kilo ngai em? Lingkung ah le theichang a kilo ngai em? Zia gual ma chun thingpha tapo a ga pha sek in, thingsia tapo a ga le a sia sek hi. Thingpha ga a sia thei pua'n, thingsia le a ga a pha thei diak puai. Thingtin ga phalo tapo chu a phûk un mei lak in a pailut sek ui. Tichun amau chu a gau in he mai inlau. Jawlnei lemte lak ah kiveng un. Ziate chu belam vun sil in la kiang un a hung sek ui. A sunglam uh bo chu ngeigawlsan tawhbang ahiu. Christian Life Seminar i nei lai khan a lim i en u kha. Belam hon lak ah ngei, belam vun tak kituam ngei i mu kha. Zia gual kha i gam Christian lak ah hin hung pung deu deu ding. Eihaw i Christian i tawm u, piangthak tawmcha i hi ziak u le mai thei i gam u hi zia gual lawm lawm a thepna a hât lo hi ka ti chu. A hât tam leu hin Setan hin thep tâk ei sak kham ki hile maw, um tham in a. Eihaw hi chu thupi lo tak ki ding ahi. Thep tâk le ei sak nailo ki mai thei hi. Ziate khu ti khun um ta na, khawk puai, buaipi ngai. Ei ti hi mai thei ding ka gingcha hi. Ziaziak ah chun ei thep nop ding khop in pan la thak i tiu ka ti nuam ahi chu. Hilele ei thep tak kha leh maw, i pûk lo ding uh ahi. I kinepnau Khrista, ama lam en zing kawm ah kal i suan ding poimaw ma ma zing ahi. Zia tak ah Chanchinpha Mathai bung 7 châng 15 a gen gual hi hung pung deu deu dingin a gen ahi. Amau ah um lopi genthiam thaw, ma, amau ah um lopi genthiam thaw. Amau le lungmuang lo, a thugen ngaithate kha le lungmuang diak lo, i lungthim nop diak lo. Thugentu thugen khenkhat khu ngai leu chin, ken chu Pathian thu ka ngai leh het teitei ka guan ka ngai sek a, na un la bangti ngai diam uh ka he pua. A gente le lungmuang lo, a ngaithate a ding le lungmuanna taktak ding le chu um diak lo, ahi vang ah chu ngai ngai nop um mi tam ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Ziak ah chun kiveng hitiu, kiven ma ma ngai ahi. Lungmuan theina ding um lo, kingak taktak theina ding um lo in gen ding, gen sek ding ahiu ahi. Ziate haw kipat chu kiven ma ma ngai ahi. Tu ah, tulai thuthang i tite haw leh tulai thiltungte i tite haw het he tam ding uh. Bible tawh le zia tak Bible châng kha tawh le kituak hilam e ti a het he tam ding uh. Gen leu ngai a ngai nop um di, lau a le lau thawng um di. Maw, zia chu Khristiante um ding dan ah i Bible in ei zil til lo ahi. Zia thute ah hin kithamuan un ei ti a chu la Bible in maw, Pathian thu in zia thute ah hin kithamuan un, rapture ding thu ah chun kithamuan un ei ti ahi zing lai a, het a het a, ngai a kingai nu, ngai ngai zing ahi vang kithamuang ma la ka lau thawngna ei tut eu chu. Zia chu puimanna thagau chu ahi ti kha la het chet ding uh ahi. I het chet ding uh ahi. Zia chu ahilo chun suapite haw, hun nunung ah hin a ding ah kingai zing ahi vang ah ding det lo ki um kha thei ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Rapture ding thu tawh kisai ah hin Thessalonikate thot khatna bung 5 châng 11 ah chun, ziaziakchun la hi zing sek gual un kitilhat tua in kitung ding tau, chiat tau in ei tin lai chu maw. Pathian thu ah chu kitilhat ding, kitung ding ding hi zaw ahi. Pathian thu ah i kithep lau ding, ahiloleh khuti ding khati ding ti hi khian khian cha panna ding kigen lo ding ahi. Hangsan tak a maw, din ngamna ding kha gen ding hi zaw ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A chuti lo ahi chun, a thil hetteu, Bible thu tawh a bêktua a dik ma ma ziangte kha a buaina ding bep uh leh la buaina ding bep kha thei ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia gualte haw chu i Bible in bangtin ei gen piak e, Thupuan bung 25 lam kha sim leu chun a châng chu ka vak hechian ta pua. Thupuan bung 25 châng 13, 14 khat zawk zawk hin a 14 hi din ka gingchai. Zia chun bangtin a gen e, zia gual mite haw chu sûm tui pai lo, huizang tawhbang mai ahiu a ti chu. Zia gen chu, bang i ti di, vak en ke, dikna na, Thupilte bung 25na, châng 13, 14 hem kha hi. 14na ahi. A piak lopi piak kigen thiam ah chapote chu gawtui pai lo, sûm leh huizang tawhbang bep ahiu a ti chu. A piak lopi piak kigen thiam ah chapote chu a ti chun ka gen nuam chu, taksa i neisa piakte kha le a pe lopi a piak kigente le ahi thona chung ah chun Pathian thu tawh maw, Pathian thu ama ah kichian um lopi, mi hilchian gual ah kingaite, i hethiam ui maw? Zia chu a piak lopi piak kigen tawh kibang ahi chu. Ziate chu bang gual ahi vem? Sûm, gawtui pai lo sûm leh huizang tawhbang bep ahiu a ti ahi. Ziaziak ah chun tulai khawvel ah hin ziate hi hung pung deu deu ding ahi, i Bible in ei la gensa ahi ziakin hung pung deu deu ding ahi. A neu a lian, i lungneu lo ding uh ahi, i kisukbuaisak lo ding uh ahi. Chuleh Pathian thu kiti himhim kha le Pathian thu ahi nai ti ah mawk ngai ah kisukbuai ziang ding hilo ahi ka ti nuam ta ahi. La haw le, la phuakte haw'n le maw, a la phuaknau ah kha Lalpa ti hem, Pathian ti hem thumal khat a um ziak ah kha Pathian la gual ah gel ziang, gel ziang mi kitam tai chu. Zia chule hung dik lo ding ahi maw. Ziaziak ah chun tuzan hun ah hin puimanna thagau i gam ah hin hung pung deu deu intin, hun nunung ahi tâk ziakin Setan in theitawp suan mite pui bang guan tin, thutak helo dingin, thutak hetnop lona, i Bible châng têlnau, Timothy thot khatna bung 4na'n a gen kha, thutak he nuam lo maw. Mi khenkhatte puimanna thagau leh a thitha lam ah thuhilna ngaisak ziakin ginna hun haisan in, haisan in au ti kichian tak in a gen ahi. Zia chu mi phalêmte, zuautheite ziakin ahi. Amau chu a sia leh pha hetnau thîk ah, thîk âm ah bipiak gual ahiu in. Thîk âm ah bipiak a ti chu, i taksa chung thîk âm ah bi le hin keu intin, maw, tui lût pua'n tin, hoi lût thei pua'n tin, keu intin. Zia gual lo ah chu, a ngaituanau kha, a lungthim uh kha, thutak het theilona ding ah Setan in thîk ah bi âm gual ah chun maw, bi tâk gual ah chun koi ding ahi, a ti chu. Tunin eite le kingaitua i tiu. Zia gual lawm lawm chu tungnai kilen le a nai ma ma hi kha khai tiu. Pathian thutak i ngainop danteu gel thak kit i tiu. Pathian thutak sâng ah khawvel thuthang i ngaisâng zaw vem, i ngainuam zaw vem? I hi khâk uh chun puimanna thagau in bangchan hem ei pui tâk le kihi kha thei ahi. Ziak ah chun tuzan hun in kingaitua thak kit hitin uh, puimanna thagau pung deu deu ding i Bible in ei gente lak kipat chu kiveng ah, hun nunung ahi tâk ziak ah, tulai khawvel thuthang tizat um tak tak, lau um tak tak kigente hi lau ding lam hi zaw lo in, vangam ei naisaktu ahi ti he in, lungmuang in kipâkpi zaw i tiu ti hi tun tâk i vak kitilkho nopna ahi. A thu i hetthiam u lungmuanna i nei thei zawkna ding un Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la, chan chun hung gen ka kipâk e.